Yang ni pơplih phrâo pran jua, yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Khua Yang dŏ hăng gih yơh, Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Matthêô pô mơyang. Pơư pơang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Ƀuh phŭn ană plơi pla, Yêsu ba pơñai yua kơ gơñu rơmon hăng dŏ bru bra, kar hăng triu ƀu hmâo pô kiă. Lơm anŭn Yêsu Khua laĭ kơ ƀing pô juăt tui: Bruă yuă hơbuă lu lin, samơ̆ ƀing mă bruă biă đôč. Anŭn rơkâo bĕ kơ pô khua bruă yuă hơbuă pơkiaŏ ƀing mă bruă nao amăng bruă yuă hơbuă Ñu. Yêsu iâu rai khul 12 čô juăt tui Ñu. Ñu brơi kơrưh kơ gơñu tui pơđuaĭ yang sat, pơsuaih djŏp tơlơi yŭ yom hăng duăm bruă. Anai anăn ƀing 12 čô pô pơđar nao. Phŭn hmâo Simôn pơanăn Pêtrô tôm Andrê ayŏng ñu, laih anŭn Yakôbê ană Zêbêđê hăng Yôhan adơi ñu, Philip tôm Bartôlêmi, Tôma tôm Matthêô pô tŭ tia, Yakôbê ană Alphê tôm Thadê, Simôn pô ai hơtai hăng Yuđa Iskariôt pô jao ba Yêsu. Yêsu pơđar khul 12 anŭn hăng pơtă gơñu: Ƀing gih anăm brŏk jơlan nao pơ ƀing ană čar kơwa ôh, anăm mŭt amăng kơđông phung Samari lơi. Nao bĕ hlâo kơ ƀing ană triu sang Israel rơngiă. Nao bĕ gih hăng pơhmư̆ brơi tui anai: Dêh čar pơtao adai jĕ laih. Gih pơsuaih bĕ ƀing duăm ruă, pơhơdip glaĭ bĕ kơ ƀing pô djai, pơagaih bĕ kơ ƀing pô djơ̆ đôč, pơsuaih bĕ ƀing yang sat. Ƀing gih čơkă tŭ soh, anŭn brơi soh mơ̆n. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai hrơi Khua tal 11 amăng thun đăo. Ta phrâo hmư̆ hiăp tơlơi ơi Matthêô mơ̆ng črăn 9, klŏng 36, truh jơlan 10, truh klŏng 8. Yêsu Khua pơdah kơ ƀing khul 12 nao ră pơthâo tơlơi klă pơhmư̆. Ñu jao kơrưh kơ ñu pô, brơi kơ ƀing juăt tui. Kơrưh anŭn pơsuaih kơ ƀing pô duăm ruă, pơđuaĭ yang sat, pơpŭ pơhiam, pap ba ƀing soh sat. Samơ̆ amăng hră hiăp Adai hrơi anai, ta dŏ dơ̆ng glaĭ ƀơi dua mơta anai. Mơta sa, ƀing pô juăt tui, nao tui Yêsu Khua pơdah nao. Yêsu laĭ hăng gơñu: Iâu laĭ bĕ. Iâu laĭ hăng Khua Yang Adai, kiăng kơ Khua Yang Adai brơi kơ lu mơnuih nao ră pơthâo tơlơi klă pơhmư̆. Bruă anai, bruă Khua Yang Adai jao brơi laih kơ ta. Ƀu djơ̆ bruă kơ khul ƀing mơnuih mơnam đôč, mă bruă anai jing bruă Khua Yang Adai. Yua anŭn yơh khul ƀing pô juăt tui khŏm iâu laĭ. Tal sa lĕ iâu laĭ. Lơ̆m nao pơthâo tơlơi klă pơhmư̆, ƀu hmâo iâu laĭ, ƀu thâo tui ngă ôh. Lơ̆m nao pơthâo tơlơi klă pơhmư̆, ƀu hmâo iâu laĭ, ƀu hmâo mơnuih tŏ hiăp tơlơi ƀing pô nao ră pơthâo anŭn ôh. Ƀu hmâo iâu laĭ, ƀing pô nao ƀu dưi kơ rưh kơ Jua Khua Yang Adai ôh. Yua anŭn yơh, lơ̆m nao pơthâo tơlơi klă pơhmư̆, ƀing čuăt tui khŏm iâu laĭ bĕ. Iâu laĭ rơkâo kơ ƀuh Khua Yang Adai brơi Jua Khua Yang Ñu rai dŏ hrŏm tơm ƀing pô čuăt tui. Đah mơ̆ nao ră pơthâo tơlơi klă pơhmư̆, nao ngă gơ̆ng djŏp tơlơi bruă hiam mơ̆ng Khua Yang Adai pơpŭ brơi kơ mơnuih mơnam ta ƀơi lŏn tơnah anai. Jing tơlơi anŭn, khul jơnum mơyang pơtăn laĭ kơ ƀing pô nao mă bruă amăng khul jơnum mơyang khŏm hrăm tơlơi hiăp Adai, iâu laĭ hăng hră hiăp Adai. Mơ̆ng khul ƀing pô iâu laĭ amăng plơi, mơ̆ng khul ƀing pô mă bruă amăng plơi, mơ̆ng khul ƀing pô nao pơtho ƀing čơđai, mơ̆ng khul ƀing pô nao gum djru kơ ƀing pô tŏm bruă, hăng čuă ĕp, hăng ƀing rơdu rơmuăn, hăng ƀing pô ba jơlan hiam kơ ƀing pô rơdu ba. Djŏp mơ̆ ƀing pô anŭn khŏm iâu laĭ. Ƀu hmâo iâu laĭ, ƀu thâo ngă tui tơlơi bruă Khua Yang Adai ôh. Yua anŭn yơh, mơ̆ ta ƀuh glaĭ ƀing khul 12 anai, Yêsu Khua iâu jak kơ ñu rai hăng Ñu. Ƀing 12 rai hăng Yêsu Khua, čang hmư̆ hiăp tơlơi Yêsu Khua pơtô. Ƀing pô čuăt tui nao hơ dŏ ƀơi Yêsu Khua, čang čơkă tơlơi pơpuh mơ̆ng Yêsu Khua, hăng hrăm tui tơlơi iâu laĭ mơ̆ng Yêsu Khua pơtô ñu. Jing anŭn lơ̆m Ñu dŏ jua, ƀing pô čuăt tui anai thâo mă bruă, thâo ngă tui tơlơi bruă Yêsu Khua pơjao. Yua anŭn yơh kơ rưh mơ̆ Yêsu Khua jao kơ ƀing pô čuăt tui anai, ta hmư̆ hiăp tơlơi Khua Yang Adai hrơi anai laĭ hăng ta. Hmâo kơ rưh tui pơđuaĭ yang sat, pơsuaih djŏp tơlơi yua yom tŏm bruă. Bruă tal dua, mơ̆ khul ƀing pô čuăt tui anai čơkă amăng hră hiăp Adai hrơi anai, jing laĭ hrăm pran khăp pap mơ̆ng Yêsu Khua. Yêsu Khua ƀuh kơ khul mơnuih lu ling, Ñu pap, Ñu pap kơ khul anai. Ƀu hmâo kơ hlơi pơtô ôh, ƀu hmâo kơ hlơi gum djru ôh, ƀu hmâo kơ hlơi ba jơlan hiam kơ ñu. Yêsu Khua laĭ hăng ƀing pô čuăt tui anai: Nao bĕ, ngă gơ̆ng bĕ brơi kơ ñu tơlơi bruă Khua Yang Adai jao brơi ñu. Yua anŭn yơh mơ̆ ƀing pô nao ră pơthâo tơlơi klă pơhmư̆ anai hmâo pran khăp pap kơ hăng Yêsu Khua. Ta nao pơtô tơlơi iâu laĭ, ta jing laĭ ƀing pô ngă na hiăp gum djru ƀing čơđai. Ta jing ƀing akŏ khul ƀing phung amĭ, nao gum djru kơ ƀing adơi amai adơi ayŏng ta. Ta jing laĭ ƀing ayŏng ƀing amai, kah hăng ƀing đing kơna, nao pơthâo tơlơi klă pơhmư̆ ƀơi djŏp plơi pla. Ta ƀu hmâo pran khăp pap, hrăm tui Yêsu Khua, čơkă mơ̆ng Yêsu Khua, ta ƀu thâo pơtô, ta ƀu thâo ngă gơ̆ng, ta ƀu thâo gum djru tơlơi hơget brơi kơ khul ƀing adơi amai adơi ayŏng ta anai ôh. Yua anŭn yơh, mơ̆ dua mơta, ƀing ta hmư̆ hiăp mơ̆ng hră hiăp Ơi Adai hrơi anai. Tal sa tơlơi iâu laĭ. Tal dua jing laĭ pran khăp pap. Ta rai hăng Yêsu Khua, ta mơ̆ hmư̆ hiăp kơ Ñu. Rai hăng Yêsu Khua, iâu laĭ hăng Yêsu Khua, kiăng kơ Yêsu Khua pơpŭ Jua Adai dŏ hrŏm tơm ƀing ta. Đah mơ̆ pơdah kơ ta nao tui tơlơi bruă Yêsu pơjao. Ta nao hăng Yêsu Khua, đah mơ̆ čơkă pran khăp pap mơ̆ng Yêsu Khua pap kơ ta. Ta nao hăng Yêsu Khua, đah mơ̆ hrăm tui Yêsu tơlơi khăp kơ Ñu. Tơlơi khăp mă Ñu rai dŏ ƀơi lŏn tơnah anai, khăp kơ mơnuih mơnam ta, khăp kơ ƀing pô ƀun rin ning tap. Ñu pơklaih kơ ta mơ̆ng tơlơi soh sat. Ñu djai yua tơlơi soh ta, đah mơ̆ pơpŭ pơhiam kơ ta, hăng brơi ta čơkă tơlơi hơdip laĭ anŭn. Ta rai hăng Yêsu Khua, hrăm tui Yêsu, đah mơ̆ čơkă tơlơi khăp mơ̆ng Yêsu Khua brơi ta. Kơnang mơ̆ng tơlơi anŭn, lơ̆m ta nao ră pơthâo tơlơi klă pơhmư̆, lơ̆m ta nao gum djru kơ ƀing adơi amai adơi ayŏng ta, djŏp plơi pla, ta ngă gơ̆ng tui tơlơi pơkhăp mơ̆ng Yêsu Khua pơtă anŭn ta nao. Rơkâo Yêsu dŏ hrŏm tơm ƀing pô nao mă bruă, mă Yêsu Khua pơjao. Ƀing pô khăp kơ bruă Yêsu hăng hmư̆ hiăp tơlơi Yêsu Khua nao, ngă tui pran khăp pap kăng Yêsu Khua. Rơkâo Yêsu Khua dŏ hrŏm tŏm abih bang ƀing ta, hăng abih bang ƀing pô hmư̆ hiăp kơ Ñu. Amen.